Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tipemphere mutuwa imwe Yehova chiuta wa nkhongono zonse. Wa Yehova mkalako mulipo ndipo mutumengeko kwa nyengo za mbula kumala. Yehova taona winu taungana pamalo wa Yehova muchikala cha sinyote katumbi kweniso na tiyezolokera Yehova. Ipa Yehova mamaya bakwela Yehova ipo ise taungana pano Yehova. Hapo bachigala ichi pafika mulongoza Yehova uyu mama witu mama Joyce Banda. Huyo imwe mkamika mkati mchalo ichi Yehova ndipo tikumaya chala Yehova hivyo imwe Yehova mkamwika wakala mulongozi wakalongoza chalo ichi Yehova mvyaka vya jumba. Kweni pa Yehova payunga sono mamtutuzgaso mama uyu kuta Yehova ndimwe mkumanya hivyo mamtutuzira kuti ndiyo chala Yehova. Kwana Yehova chifukwa cha imwa Yehova mama uyu wajipelekaso nditu mkati mchalo ichi. Chipusu chala wa Yehova kuti pa mama waliko wanadi mkati mchalo ichi. Kweni mama yumoza uyu wajipeleka kuima pa mpando wa president. Ipa Yehova nsungurinu na chitemwa chino Yehova. Ipo imwe mwamikira mama uyu. Ndikuti chilipa chimwe mwachiona mkati mchalo ichi kututuza mama uyu. Kutiluta kalafwile vantu pachalo ichi cha malawa Yehova. Kuti nikumilo lake chala Yehova pa imanano yake. Kweni vyosa Yehova ipo wakuchita Yehova. Wakuchita kuzila mzinalinu na mkumbilo lina Yehova. Ipa Yehova kanindia Yehova kaninaye pa ulendo wake. Pa vyosa vemo mameyeza mkati mwa iya Yehova kutureisa Yehova pa nyingo hii. Ipa Yehova ndimwe kamanyi kuwa mlongozi mkulu. Kwesa mtangili mkulu Yehova. Chifukwa Yehova chalo ichi itachuona uko chikala na uko chikalaso mpaka nasona uko chila Yehova. Chikumanya Yehova kuti ndimwa Yehova mkumanya pakwela Yehova. Lekani mwa mtumaso mama uyu mama Joyce Banda mkati mchalo ichi cha Malawi. Kuti luta kalateletele vantu kafile vantu Yehova kalapule mumoto Yehova uyo uko vantu walimo mkati mchalo cha Malawi. Nikumilo laki chala Yehova kwa chikumaya pakwele kuti msunguli na Yehova. Ipa Yehova tunachikomezo chose tawana winu ta Malawi uyu. Kuti mama uyu mumuvilenga Yehova. Ndipo chao chose chilinayo kama sinapake yoli pantazipitwa Yehova. Yehova tawana winu Yehova tukumlombana Yehova kawa nayo kapitizgani kumdangilila pa vyose. Ipo yewana mkati mtima mwake kutoka kwa maye kupula chalo icha Yehova. Tikulomba Yehova ndima Yehova kawani na watupudulile ipa wadiyela mkati mwele uya Yehova pazwaili. Ipa Yehova tikulomba na kulekeza mzina la Yesu Kristo mbolezo witu. Amen. Watu wadi mepewa nimena zima ya kulira madani godi. Azima makakungo ya kuledi ya umaida usingo vidiriza pachizunga madanse spiritirizi sijonjo godi Ngongona Your Excellency Mutiore kuti pantawino Tiatutsa amena kuimirira tiye Katumbi ngakhale mafumu onse adakali kumusi uko kumatapetsedwa adakubwera onse malingana ni nthawi tiyende mothamanga zikomo kwambiri. Nchini kwa mama Dr. Joyce Banda Msamaria Muemi. Nchini kwa dada Chief Justice Richard Banda retired au wali bakati pitu. Nchini kwa Vice President witu dada Kaonga. Baba Briste Secretary witu mwa ufupi nchini zote maumate kweni ngarua mama National Director yai Organizing Secretary ule muwinu nyengo ya mara wati ine na mina pano mulima ya kale amama tampokeleani kuno kuhewe kwa Temba Senior Chief Katumbi mafumu wose ngali kuchaishi kwa gatizenge kwene na mwafikira pano manyanoga kuti hewe ya mpokeleani na makwalili isengani mafumu
muchigawa muno tikupokera munthu aliyonse wa chipani vati kwene niyo yepo waka nanga wali tupokera munthu aliyonse vanthu vanandi vakayoyate asono kuvota valeka pa president wa kuvota cha kwene vati vapulika mphekesera yoto wa mama vati milengeso vanthu vanyamuka amama tingayoya zinandiseta kwene iseta konwa chomene ngani kuchigawa cha mafumu kwene songa nifumia na kazi ya mili ya pano tamuonani kuti chipani ichi muku balansa woti jenda pa chizungu wati kuchipani maudindo ya kulu tawaona kweneso kumafumu na goso tilikuko wa mama kifua cha nyengo mafumu ya kuti ise kuno tina guru la welfare ya mafumu ahewe kwene imwe amama poti mwenda charwilo rwilo kugomeza utenga kula wafikani kale kwene nangauli na miyapana mila mafumu ni kwena niyoyepo kuno kuhela mwafika mama mwaona mweka mabambu museu ya mama kunyamuka nikale wandu wanakajana toa zote kwene museu nguhene ya mama kwene imwe mwafika kuno kuhele kujipeleka kwini imwe chipusu kuti presidenti afike pano apo mwakala mama na chipani chose iseta mafumu kuno kuhele tamuunganishomeni kujipeleka kwini kutimikaningisopa mapu kuti wandu wose wakavuvotelani amama wandu wakwizawana ndichomene mafumu yopambana kuno nkutali kumpokera nimwe vanyawa chibila chikwatavula kwene mwaona mweka chiuru ichi isangani uchigawa cha Themba Katumbi timpokererani vamama na maoko yavili kwamba kumtayani nyengo vantu ni ava vali apa mavoti agona mu mafumu na vantu gomeza mafumu apulika kale mbili ino amama ili kuzapata nchomene iwe miena ila tukumbuka ta mafumu mutawaki tutamalali kuti mafumu tadopokea kokanga chepe mafumu ya nyake yalipata ndimu amama mpaka mwa unopana mafumu ya nyake na miakaleka upokea mpaka mwa uno so naseta mafumu tutinyaka njoye pasi tuti na mama kuizira liweni tingengeso amama tingamtaila nyengo cha kani wa masuka muno kuna mpabata na mpende kwene nangauli mtu uteke mwaona mtowa moso ngoma kulije chakachino ufuraya wa makola yayo ulanza awa kala apa wakusuzika njala kale kuno niko wanza wakizanga kuzaka kula so ndena ta mafumu tutakamani kati chitefiji so imwa mama na usamaria winu uweni uo mulinao wakulela tawana isenaseta mafumu takondwa na mwechomene yewa mama siuta mtumikani Maoko Gongono amai kuna mwafika ndikuhewe kumapeto kungotembe nukavaseria Zambia ndikunama alipo president amene watamanga mpaka kusafika kuno kuhewe mamuti nkhope yokongo yabwe yapano eni mukazai iwale wata imantangapo eni mukozo iwala amai anthu awatu sa iwala kuno kuhewe zoti mumagawa ng'ombe kuno kuhewe akukumbuka nditu zoti munagabo mbuzi kuno anthu awa akukumbuka nditu zokuti kuno kuliana amene mkwalihirya mafizi akukumbuka nditu izizi sikuti zimamunachita kalekale koma muchitabe mpaka panopa koma anthu awa amayi anayingatikosa zotayika anayakunguzaunguza kuti kodi timanga bwanji chifukwa cha utsogoleri umene wakhala kuchitika pakatipa koma atamvetsedwa kuti inu muyimaso amayi akuti anagwirizana kuti nayi ifeyo kuno tetu kachita za mayi Joyce Banda ngani imene ya mayi ife tabweya mmawa kuno tinazungulira akakunena kuti ifeyo kunoko akuti pachitumbuka kuti takomwa kukomwa ndekuti akusowa pokwira pena palipose mmene chinthu chikukalira Your Excellency kuchokera palupi kufika kuno ni 51 kilometers koma amachachidwa mtengo times 3 koma kalimondo chifukwa cha msewu Your Excellency soya vise sujama kwena ucha kuzuzu numakwena nene kuna kufika 1000 kumufuza kandi Burundi kandi washovu akuti ayi sausimu kuona so zintu zimenezo amayi zikwakumbutsa anthu akuno kuhewe kukumbuka ntchito zanu zina zimene munagwira kudziko lino amayi kusaka ziwiri zokha pachifukwa chimenecho
ndanyamata mukaona nkhope zambiri ndazimai ife ndiwoko ndo excellence kuti azimai ndanyamata ndameta ipesa mwakachiti ndikotapangana mamawa pano kuti amene ataye chimene wapira ndiye kuti tsoka tunda nyanja ingani kodi ibwera kwa iweyo chifukwa tonsefe taona mavuto amene adutsamo sizikutengera kuti uchite kuuzidwa iyayi tinanamizidwa ndipo tamva kuwawa tili mkatikati mwa ululu tsopano ngati mkatikati mwa ululu umabwerezaso ululu omweyo ngati olo mamuna teile kukumenya ndiyeno mphamvu Your Excellency mundilole kuti ndadzutse achawa nangu ansaoya angoti andi amalonje 2 minutes. Kongono mwanaro Kongono wasimari Amama Nyengwe ya Mara ine nipeleke viwango vikuru nchini kumwenererani Her Excellency Dr. Joyce Banda Amama mwenda mwekacha mwisana wadada wa kunyumba nito nchitemwa tukuchikumba National Executive Committee yino kwendeso kumpepete kwino kuli uyo ni Vice President wachipani cha People's Party kwambira kulikoma mpaka kuchitipa Honorable Duncan Kawonga Mama Nyengwe ya Mara ife ndise Wanyamata kuno mafika kuno ni kuhewe ili munyika region nyika province Wanyamata mwaona hapa wakukumba wasamarenge mabusiness wakukumbukira nchito hizo mkachita pavyaka vivili wamama hawa wakukumbukira nchito hizo mkachita pavyaka vivili muhanya uno chiuta wa mtumani kutirutaso wantu bara paka ukama wombole ani chiuta hivyo achita zili mumareba zili mipungo pamparazi chapter cha 9 verse 11 ni wote cha awa mafitona alisano mukufuma kuno mukuwerera mukuruta icho mwachiona kuno imi muli barara ani nimwe mukulera mbumba mwachiona badada wangumpalirani kuti mwanakazi uku usachite echi ani ndicho mwamuchita fandiko khaviro kino mwaiti kuno muzakati tumeso Wanyamata vinu kunyika kuno tisakatete na Wanyamata vanyitu makora tisakatete na wasimai wafwarisaro ngana mzirire wafwari matisheti na mwakukumila kuno muna washato wa mama nundwe tikawa nao kura kumuhuju mama watu tawafufuza kuno wakuti mama wakumutemwa Mwaito mama nyango jichoko Nyengwe ya Mara chiuta mtumikani para mkuruta timulinu liukila mama MP likuruta su kupariamenti ye usome maoko ngongona ife chipani chatu cha Nyamata alimo azimaya alimo azibambo alimo gender balanced timonetesa kuti mtsogole watu uzipita chisogolo kusatenga mbali Your Excellency Imagine ngwauza antaku no group. Kulino munanenetsa lile sindifuna kuimasoyi. Ntchito ndapira zaka ziwiri masipidi opya. Endi ya Malawi tilidumboni. Kuti mama zaka ziwiri munapira ntchito yotamandika. Koma munanenetsa kuti ayi ukapinamo kule na madaniso kodi amavinamo. Koma ife tinaona mukukhala na amayi tinagwirizana kuchipani. Ndipo timaandi amautenga mmafumu. Timaandi amautenga mmitingo. Kuti kodi amaya kuti bwanji ife tata amaya kuti yayi basi ena apireko ntchito iyi sinanengera ife amayi kupempha kunena kuti mazwadi numapemphera ndipo mmaopa Mulungu ndipo mutena Malawi dziko ili pamoto koma chifukwa ndinu Msamariya munanenetsa kuti ndichita amene inu mwanenera kuti tiyendere limodzi pachifukwa ichi amayi ife ndifokodwa tigwira nanu ntchito amayi 24/7 ndipo sititopa tionetsetsa kuti chimene mukufuna amayi kuti musachitira kupitiriza Amalawi mupitirize ndithu mumatiuza kuti simumafuna kupusitsidwa kutenga malole mpaka na kunsusu kutenga malole mpaka na kukalonga kubwera kudzadza pano zafeki matuza ine ayi koma mudziona anthu akuno kuhewe amene ayenda amene achokera kutali kumkamanga uko kuwacheka uko kumazisi kubaya kuna amayi kuti mudzacheze nawo chifukwa ife sikufuna zonamiza dziko koma kupanga zinthu zakuti mtundu wa Malawi
my Bibi Smile, a National Director of Women, Chidi Simwenera na mama leo. Nyewa Shamene, Mwangono! Mwangono! Dr. Joyce Banda, Dr. Joyce Banda, Samaria Mweni Malawi. Nipeleke ulemu kwa Her Excellency Dr. Joyce Banda, Samaria Mweni, amama mlela kumbwa kikumtemani ulemu wiki. Nipeleke so ulemu kwa dada, Justice, Chief Justice, Retired Richard Banda, dada tukumtemani isembua nasi. Uremu kwa vipi na uremu wose vene kwa shipani mawala waneki mosa na ma-MP uremu winu uremu kwa gogo weneko Katumbi Kuno na mafumu wose uremu kwa walise walipempelela uremu kwa mama na dada kutimongere nyemba ya mama wati sipurike maso kwa mama wati chitu chimosa bea para tukuruta ukafota para tukujira kuruta kukafota adada wakuta mama ukani kwacha mwana uno mwana wane jemuzi uka muka mwana wane nyamizi uka tikashitaji basi ukafota pa ukafota para mwafika mabarasa mawujikana mukufumbana kapo mairi isa mnyamba mwitu muna wali bane na wana bane na wakamwana tasanga pofi Mongolo tukafota waka simtimadima mwata uka tikashongenge ulendo uno kuliche potia teula Mongolo potia teula ulendo uno kulifichi tampota kuyana na chito sabiti Mongolo tawana ama yeso multiple choice kuna kuhere mafotinu kakususa chipuka mwafa na njara sakarasa mdamone gamba ningaba yura ya maroma kweta siri kwa tawani sopo asamu mkura wasa uzantua enda nipoja mteu Mongolo Muna kawa fodela Tika kawa fodela Nati sina speak Muna kafoda Tawane ya maesu Mapresidenti ya kuima ngaringa urendo una Wote mapresidenti ya mkarago State House Abida mdaliga kakaragu Jino sawa kushidashi Achakwa wali mkuu Jino sawa kushidashi Amama Joyce Banda wali mpa Jino sawa kushidashi Mongolo Piku wa manya si jino sawa Banyake watino wa federate Banyake watino wa mpara vipata Banyake makesika tima Banyake mama demo Amama Joyce Banda karamuna kumbra matemo Mongolo Fodi ya urendo uno njashim tima ya Njashim tima ya Tima jala njito sabiki Fodi ya urendo uno njaruk sharp Ruk Pada la viti Njito tamuntu Mongolo Kawana na maeso Nangasia vita tukuamanya njito sa Ashabila tukuamanya njito sa Ashaisina tukuamanya njito sa Niko tawana la viti Tampunga na gawaki Kaui wakati nera kuna kuhewe Mnyengo ya njara na kunipa vingoma na kunasima na kukuta Ninjani watu Tampujitaji Tamto Ninjani wakabasa mafumu mna Malawi Tampujitaji Ninjani huyu wapurana wana walanda mna Malawi Tikajitaji Natamizi wanabasa masalare mpoma Ninjani gafu Tampujitaji Wanakiza mitango ya shuka na masopa ninjani muna Iba tampujitaji Iba tawana na maeso Wadisi jambo la kususka Njaruku zishi Njaruku zishi Simtima cha Simu wana videti Vichito Tampanda simtima cha Tampanda simtima mwenye muma Mwana wamuzi Wakawa katoti Na masariya msikia Kristo
DJ Mpamvu Gongono ayo ya mama badi amaoko be maoko mnyamba chajueni tukuira maoka sindena Your Excellency Mundilole kuti datutse Vice President atu Bambo Duncan Kaonga kuti akututseni komanso iwo ngatali ndi mawu awiri atatu kuti atiyankhule so mwambiri Yewe Mpamvu Dr. Joyce Banda Chindi Ziruti kwa Your Excellency the President of People's Party na former Head of State of Republic of Malawi. Chindi Ziruti kwa Chief Justice Banda, Richard Banda, retired, Swaziland, Malawi. Chindi Ziruti kwa neki yose ili uku Biti zurenge pai kabayeka yai maringa na nyengo pepani mnuko kire. Chindi Ziruti kwa mafumu yitu awa kuibirira chikula mayembe Paramount niposo senior chief vitu chini zimwendererani. Kweneso Chindi Ziruti kwa zirisha watanguya nao kura zikumwendererani mkuya nasi nyengo zose. Kweneso Chindi Ziruti kwa mose mwafika pano wanyamata wa mama na dada ya Uchomene. Ini chidiyani nyakuti ni muishirani wa mama kweni na kitumbuka chiboza chini kumani ufumbani. Kasi para mwana wako wabudisha kusukuru mwana wako msungwana watola ntumbo. Wapasika ntumbo na chikavenga chakukwea hona chokoma wantu. Ka ukumuleka ntena? Ukumuleka ntena? Mbona wanangishana? Azitena na? Leka nwa mame wakati ini sono ikundavireka kumandi pumurengi kujimba kwane tikarudo kagwada mafumu ya karudo kagwada kuti so mwana uyu watola ntumbo uyu para mwajirekera chikavenga ichi ndi mwamtema mwana ngati aonani mseu mkwenda uyu aonani maja ya mkumu haya aonani fertilizer wa subsidy uyu tikasanga naye nyenguyira kama kupokera fumu na tukapokera kuponi iboza ngati mundu wawaka parunenecho hapo hapa tosi na jana litusana kwa fumu na so para fumu pokera kuponi iboza kuti pokere vichi kuti pokere ngivichi kuti liye ngivichi ndiyo ngivinandi hai mwenye uno isipata kumaungano tampanga wetu tibawushi ala excellency pachokwaka president pachokwaka ndiwo ishaka mzimai uyu adimirirenge ngati representative witu afike kumbere kuno uyu ndi Mark Nundwe mkumanya mukumbukira nyengwira MP witu akaita green mukumbukira wazimai wakujesha cha mweka maone mwapambanisha yai na Vikson hivi mwapambanisha yai leka ni uyu Mark Mayuno wafika adi kurenge nchito na mama kuti wamutulaji ukakutisha manyuma weni viza kuja wana witu tikawalika ntena cha tikwi na unchito luiru taushani watu yai nchindi za kupelekeka kale kwa mama Her Excellency Dr. Joyce Banda former Justice Richard Banda waneki wose na wose wa kumpando mafumu itu wa mama na wadada monile mose ungano uanganya na mchemirano waka mama kuti mzakawa one mha ine wane ntishike viti mitize mako imwe na ine tacheza kose nyengo stari nyengo ya Jacqueline Cohen Hoven mukumanya vitukuko hivu watichitira kurumbi wesi watina walikuyea muntu yura vitukuko zina la mama anga
maganya lingafumangapo pa mromo cha mama wote tayari mumanya ino yatina mama Joyce Banda ndizana odala kuno kuti vandakaone mseu mwanyitu para mafika bachifinde mukwera mapili mkuona kuti kuruta kukuvaso vantu tena pili mamarari panjira kuzambia chipata nechita icho nangumie ya mama kuti afike pano achionere yeka aonere tukutiise kwenda nisuzo kweneso tu chipatala amama nkachipatala kamoza kadogo kali hapa nako kalala tikolati mito yatilembera mankhwala vakulemba powaka na kugoneka pabebe kuti mankhwala kagule vantu vayandi takaya kuno mama chifukwa cha venevi kweneso mkuona vana vachinyamata apa avanisogorolitura na machero vana ala mama chakuchidolichi vakumwaka moyo vanyake skuru warumara kare apa kwene kwa kuliapo kulivi na Technical College wali kutizengera kuno kwene wogwirana nchito cha vana ala mama vana nilani waka marayi wana machero walenge mabora cha ndala magora kokare mama koleskani voti la pa 16 September la ulendo uno tienti kaonesesi angani ndala njino suzo njino bara tukumbatifu memo mu Egypt mama wakumvodera ninju mama Joyce Banda pa 16 September boma ine ninga mabuburika panyevu ya sono na nchini zikuru ndimushe Dr. Joyce Banda Princess Chief Justice Richard Banda retired. Vice President watu ndibona na kuti maule mose akhale malo ndikuziwa kuti mafumu onse zasi ya kuholoko ndakamba nawo kale ndimapata kukaona inuyo abale anga kunoko onenekezeka ndiyambe ndikumuthokoza mbale wanga mwana wanga mayi Nyanumbe pacho ndiyitana sindimayembekeza kuti kukhala chisongano choterechi ndipo Nyanumbe mungoona kukutika kutiuza za sewu ndaendako ndipo naenda chaka mpeni chicha ndinachitadala kusera kuno kudusa umumu mpaka ukafika kunyika ndipo ndikuziva kuti mavuto amene mmakumana nawo anthu akuno ndi anthu wanji olemekezeka manja abambo ndiyenda chotamanga chino ndi chaka cha 2025 chaka chino kuli chisango ine mukundiona pano ndi Pan African champion wa climate justice yani kufuna ngati anthu opembera mundisate kumbe chaka chino mvula amene inabwera msanga anasala chitangomera chikuti chizipereka chauma mvula yasiya mvula inabwera kachiwiri ena anasala chikuti chizikwima chimanga chija mvula yabwera yapwetekwete chaonongeka anthu amalandira makuponi chimanga chija asanazale sanalandire makuponi akulandira mumee mu Epulo amene analandira ifetereza sakumpeza mafumu angonyozerwa kunyozeka mkati kuchulidwa kuti ndiyakuba kuti aba makuponi koma makuponi ondisikisi muzi watutu kunali miliri kunabwera COVID inapita kunabwera kolera inapita kunabwera china chacha kuti kaya mpox kachani chili mkati koma mmene ndikuziwira ine ngati Joyce Banda muliri wa mkulu umene utapha Malawi wenzanga ndiye wanjala
Wanamegezeka mainja bambu. Kanopo, imene kaiwona chaka cha 2024 njalaita. Nipangono, imene itabwera kusogolo ku December January, nimene kayopya. Wanamegezeka mainja bambu. Inayo, yendi mabwera. Kunoko, ya kurupi. Inayo sina kusa ya. Kwa manziko, ikamango ti mulili, tawi sina kanya nisiwelenga paiku. Tawi sina kumakala kuti mulungu watomba nafe wakwia. Sini kufa. Ole megezeka mainjaba. Alisha, pemerola litalija, muziti pemherera kunyumbaku. Ibala mwabati, kanisa nitu, kidusa ya baba, sini kuzwa ulini kulowana kuti, kwa mafuto alipo, kuziko la maramu. Ipa mwazuzika, mwantu nuosi. Ipo inela kuyamba kusiwa, ikala ineyo ndi kusiwa. Ole megezeka mainjaba. Njala ili kati, chimanga chili 150,000 papaki, Federeza alipa 120,000 papaki, Sopo alipa 1,000 ujatinga kula 200, Sugar alipa 5,000, Pakati paso sezo, nikupezeka kuti chakudia soka libe. Yai ine, imamwena kusamunguza ni kuti, mulungu watipa samwai, kawindo bangono pa 16 September. Kawindo bangono mu September. Kuti tichose nyozo kuno ku Malawi. Ole megezeka mainjaba mbo nyamufusa. Tibwera mbiri kuno. Kuzafusa mavoti. Ine munipotele ine, munga mukona ine ndine Mr. Himu ya parasuti, ine munipotele ine, muzifusa bale yanga. Kuti kwa nini nakupotela iwe utipangira chani we? Iyai, inayo ndiza kumangira nizi nyumba, inayo ndiza lipira maskulu, inayo ndiza pangaza kuti, ndikupengenya bale yanga, choya milira kufusa, unapangapo kuti simene okunena pamene. Nikunene anji simenezi, anthu tilibe chisoni, tazolowera kwatola Malawi, timabwera mabota akayandikira, ndipo kunena zonse zokomesera, chikangota chisango akakusankhani, ndiye Joyce Banda uja mwanta yako, ndiye matenga zimenezo, apita saonekaso. Chimene chandisekesa kwambiri lero, ine ndimakonda kukwera kulumbi kuno kwambiri, inamwera nso kona pamuhanya kosa chedwa, ndikulipiriranso ana sukulu mnomu, ndimakonda kukwera kuno, chandisekesa lero mwaziwa, kuchokera paboma, tawi ya chisango china chija, katala kaja kanaida utafika. Kumoja chisango, atawa, sewachera padi. Yepano, lero ndapezali chichiri, kaka kandati, sambi tu isi. Izi ndiye sambi izi. Chisango chikukwera. Koma Amalawi, unama. Kumena ujangati usate, nizamaliza ineyo. Msewu waku chitipa, karonga chitipa lodi. Unarushana malizike pamene ndi makala president. Ndinamaliza, papa ukafika baboma, ndipo abalianga munandiperekeza, ukashakola se umene. Leka ya uyu ndizafeki, kandizotani, pamene utasire, Joyce Banda zapitiliza kumaliza. Ole negezeka mainja bambo. Ine ndi mabwera, uzakuza nucheka. Kuti inayo, ndikuyima. Kuyima, anthu anandifunsa, mene wanenera mwana wanga uja, kuti anthu amati imani, ndiye ine ndavomera. Koma kuvomera kwa ine, kumasiyana, kutumikira, ndi kukhala president kuti uzadye, kapena kubwera kuzathandiza anthu ovutika. Ndiye kuno kurumpi, mundifunsa kuti poti ndiye kuno munapangapo chani, poti zakazo zinali ziwiri zokha. Mukaone kujuju. Ndinamanga nyumba kumena kuja, kakale agulupu village endman, hapa muzipo nyumba namangirasi. Kuna kurupi, yendi napita kwina, tinapeza nyumba, kifakuti ndiche kuchula mfumo, yendi tukwananu sindikwanisa yae. Yangu meneko, inandima konda kuti ndikafika pa muzipena, ndikaona mauzu waifuwa, akakufusa ni mwenendo Joyce Banda mandana ndi mauzu. Ninango tachosha ni madenga usewa. Asimaya inaja kumandikirira kuti onongera nyumba zatu nadai, wakona mauzu tayo kwanira. Anawana matamu ya kukwera, kakona aja kakala tangu, nimango chosa mauzu kuika malata, nyakurumbi kuno, ninapanga nyumba 31.
zimenezi. Wale nikataka manja hapa pano pa uje ni pano pa hewe pano. Ninamanga holding shelter ya maternity. Nikunawa. Wale nikataka manja hapa kuna grupi tayanja. Nitalowa ina president na president walipesa kuja. Ando manandira tumbala kimanga nawa ya chemba kuna grupi. Kuna grupi nakawa ng'ombe kwa masa nakawa mbuzi watika bereka wina abasansaji ando amatuza kuti northern region yokaino ng'ombe mbuzi zimene sinabereka pano zabereka naza kwa na 12 million ola menezeka manja babu amene ndina abasa ng'ombe mozi ni maafusa azimai hapa na tenje palilongo kwa di mbuzi ng'ombe zijaza kwa na zingati alipano tinazo 80 anganzanu aja alinazo 85 kwani abale yanga pakoma kukala ng'ombe 85 ndiwo osa ukaso ndiwo osa ukaso onifai watu wakumuzi sabu ino ifeso sitienele ona megezeka manja bambu ina ndi mabwela uzana na ndino anyamata mwana wanga kutamwa mungu akisoya mene kwa kiklapa inayo ndi makulupilira kuti anzatu amene ali pabwino aphunzira ali mazichito kutauniko koma ife amene achinyamata sitinaphunzire ife azimayi achizimayi amene sitinaphunzire sikuti ndife opusa yani ena ma school fees tinalibe ndiye kuti tinakhala osaphunzira koma ntchito zamanja tikoza kugwira ndiye pamene ine ndali president ndimagawa zisulo ndinayamba bungwe lotchedwa kuti 100,000 amene utakagulisa timizime tati ndiye mukongozenu makomiti mukundimve olemekezeka majaba tawi yakwana yokuti inuso mukhale ngati anthu aliyense asakuone ni kupusa lero mukachoka pano mukakumana nawo aneba akufusa ni ise tingaruta chara kwenye koko kwenye mwanakazi wiro mungu auza kuti wadiuza kuti tikuuzeni kuti na Joyce Banda kalowa yula ni mkubwa mwana witu zimenezo mzocheka wadi kulupundisana skulu ya ulere sizovuta kwa mbili zodula yani kuti zikudula chifande osauka amene akufundika skulu ya ulere inu mkudia bwino yepacheza ka 20 ziko limozi la Malawi kupita kuhewe kuchita kuti kuti kunondwa kukhala bwanji malata onse watachokanso muli mauzu olemera jata lemera ziko limenelo ndiye kuti zikuyenda inetu sindilola yokhayo sindilola imena yoyo sindilola ndikonso mwauza neba akakufusa kuti sitheka bwanji mwauza kuti Joyce Banda waponda mwala olemekezeka manjaba mukakumana nawo aneba mwauza kuti Joyce Banda watuza chidule akuti kudyesa ubongo kudyesa kamwa komanso kulimbisa thupi kodi kudyesa kamwa kutanthauza chani akutanthauza kuti ana atu akapita kuskulu lere aku university apite akakufusa kuti ana zipangapo kuti zimenezo amakuza ndodyesa ubongo za Jesu mwauza kuti Joyce Banda ngandi skulu ya ulere ya Joyce Banda Foundation Joyce Banda walipirira skulu ana okwana 6,500 pazaka 10 koma chaka chino cha 2025 Joyce Banda walipirira skulu ana 1,500 ku university 1,300 ku secondary school ana 31 ali kwa America kupanga ma master's degrees kulenda uno kameni osalola mundu kuzakuuzani zama sewera zimene yesa angazipangepo sakuziwa kuti zikhala bwanji akaza kufusani kuti iye amatichani mwauza kuti akuti akufuna kutembenuza chuma ichi pamene chili pachichokepo chifukwa anazipangapo 2012 ungata 7 days unalibe mafuta kupezeka ini 100 days ini 100 days antu anapanga salu ya nyuwani kukuba museo kuchita celebrate kuti chuma chatembenuka Joyce Banda wachitembenuka yaka kuuza mwenena kuti akuti akubwera sokuzapangazo mwezi nja zimene zizi chuma ichi chimene chilili apa kuchitembenuza ino anthu akurumpi makonda kuyankhula chizungu mwayankhulira chizungu aneba mauza kuti it's not rocket science it's not rocket science kungoyamba iye uja kungoti walowa muzada bwasi
zada bwansa Malawi chikwana zichitapo kali asakwera mundu kunama zinthu zoti sana zipangepo yani chachiwiri ndi kudyesa kamwa matanthauza chani kwauza kuti agriculture, food security and agribusiness. Kulima zakudya zokwanira, kukhala ndi fetereza wangongole, fetereza ogawa uja wamakuponi timapasa anthu achikulire ndi anthu osaukisisa. Koma mwana wanga mayangula pasoya uja yakutheka kummana amene uja kodi amene uja ndi inanga limetani iye uja ndi inanga limetani iye kuti somana uja mukambana kuponi iye mukupha ziko la Malawi iye kuti aja amene ali achinyamata aja kwapasa mwayi kuti akhoza kungongola fetereza akazala akakolola akagulisa ndikuzabweza ngongole zimenezo anazipangako kuti anazipanga 2014 ndipo ziko lino linakolola chimanga 3.9 million metric tons. Chifukwa kuti amaipanda anayika nzeru kwa anthu achinyamata ndi achisikana akumuzi kwapasa ngongole ya fetereza. Olemekezeka amayi abambo momwemu mukudyesa kamwana imene mukuyikamo ng'ombe zogawa zija tisazasiye kugawa na ng'ombe muziko mmene mundi mmene ndasiya kulima kawiri pachaka kathirira mmene mundi mmene ndasiya kuti kulima kwa kawiri pachaka komanso kukhala ndi alangizi mmene ankachitira kamuzu mucha kumabwera anthu mizimu kuthandizani mmene mumodyesa kamwamo ndayikamo mbewu 5 kapena 6 zoti tizaikepo nzeru zimene timagulisa kunja ndayikapo chimanga ndayika mpunga ndayika soya ndayika nteza komanso ndayika sabola. Olemekezeka mayi abambo ndikukaniza kuti pena pacha ndaona wina kuyanika sabola ndikubwera kuno. Sabola ndi mbewu yabwino kwambiri yosavuta koma umulimi wamkulu kwambiri wa sabola muno Malawi ndi Joyce Banda yaliwa shefu ye wiki ino panopo amayang'anira programu imeneyo kukasungu da mayi mwali ali ndi ali 650. Olemekezeka mayi abambo sabola amene ndakula wiki ino ndikukula 8,500 a kilo 1 kilo pali mbewu ina ikuyenda 8,000 wina anandiimbira ali ndi 50 tons ukufuna ndalama zingati 8,500 a kilo ndi matumba ngati andalama na nyamula amene. Olemekezeka mayi abambo sabola ndi osavuta kulima kwamba ndinene ngati kuti ngakhale kungomeza mwasangasanga ukakhala pena pata mangomera eka sabola savuta kukundimva zimayi mulime chaka cha mamu ndipange challenge lero mene ndimabwera kuno akugula sabola wakatiti ndipo wina akugula chakurumbi konkuno osabwera ulesi pakudyesa kamwa papa ndipo amene ndayikanso kuti amene ali wokalamba kwambiri safety net pamapezeka paziko ena olepera ndi kulima komwe kalama zija tikuzitukwana zija ndipo zimenezo musiyiretu azimayi anzanga muzapeza nazo soka munthu akakalamba sangakhale mfiti mayi wako anakubereka wakulera asandukanso bwanji mfiti amene aja tizakhale ndi chimanga chomagayira amene ali wovutika kwambiri. Olemekezeka mayi abambo ine ndimati kulimbisa thupi wazikhuza kale mwana wanga Nyanundu ine sindimaziwa kuti kuno zili choncho zipatala anthu akuvutika m'mizimu abale ndipo osati m'mizimu kandi mtawuni momo mukapita kuchipatala mankhwala kulibe angakupasani kachipepala ndizaulere zimenezo somano la ali pa 6,000 mukagula ndi chako. Olemekezeka mayi abambo chaka chache ndi chino mankhwala mzipatala koma yayikulu kwambiri pambali yakulimbisa thupi ndakaniza kuti ndibwerese mobile clinic yakuti mmene palili pano amayi Nyanundu azangotiuza kuti afumu katumbi akuti muziyimika apa ibwera kaya kamozi pa wiki anthu mupita kulandira mankhwala auleni. Olemekezeka mayi abambo yachenjeza amene akutizuza ku maternity ifeyo azimayi tikubereka mozunzika kwambiri kuzipatala zakutawuni kolo mazi osamba kulibe simalaulo amenewo simaloza amene wazimayi anzanga. Olemekezeka mayi abambo ifeyo manifesto yathu yayikulu kwambiri kuno kurumpi anandiyitana Paramount kubwera kugona pamhanya pambali ya sukulu ija mwauzenso naye wala kuuzani kuti wauza kuti kuno kurumpi
asali President Joyce Banda atamwitana Chikula Maembe anabwera anachita pledge pano ndikuyangula pano ndi Indiana 71 Amurumbi district amene ndikutumiza ku school anatekezeka maingi abambo kuti zimenezi ziteke chachifolo pamenepa ndi rural development. Mu rural development mundiye kuti kumanga zinyumba za mizi olemekezeka azimaida azibambo ndimadana ndi nyumba za mauzo kwambiri ndipo ineyo ndikupala na ubwezi ndi mafumu ndauza kale kuholo naliko ndisadalira inuyo kundithandiza mafumu kuti timanga nyumba m'mizimu pakuti kwada ndikanakuuza ndi ma district onse amene ndamanga nyumba tisali mboma ndi ndalama zanga osatiza boma za Joyce Banda Foundation. Last Sunday ndimakapereka nyumba zimene ndamanga ku Mangochi. Saturday ndikapeleka nyumba ku Khatabe. Kuna grupi ya Nudwe ndi amene atandiuza ine kuti tiyambire pati kumanga zinyumba za anthu. Wale nekezeka mainjaba. Ndimafuna civil servants olipidwa bwino kwalipira mali pamene nachitira muja komanso tisafuna mafumu kwalipira bwino kwamangira zinyumba kwakweza mswahara kwathandiza kukhanisha kudya chokwanira kuti iwo andithandize ine kukulera ninuyo. Olemekezeka mainjaba mukamachoka pano iye mungochoka ndi slogan aliyense akakufunsani mungonena kuti ineyo ndipoti ndimayankhula Chizungu nditapita kwa Mayi Banda ndabwera ndi Chizungu choti goodbye grass thatched house. Kapena kwanyali amene mufuna kuyankhula Chitunguka mungonena kuti bye bye Utheka bye bye. Aliyense achoke pano atakwiya kuti ine ndekha sizabona nyumba ya mauzo akalowa Joyce Banda kazapezeka njira yokuti ine ndichose mauzo ndichite nawo manyazi ndifolere malata ntchito imeneyo ikhali ya Joyce Banda. Olemekezeka mainjabambo kudubai chani Utheka kudubai chani makudaliseni zikomo. Anaditsegulira ndi pemphero kuti atitsekereso ndi pemphero sikumwambira. Yonke tikumongani ba Yehova. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.